admin di mesin bertujuan agar menu di mesin hanya bisa dibuka oleh orang-orang tertentu saja. Caranya sebagai berikut. Di program Attendance Management, klik Employees, kemudian klik nama divisinya untuk menentukan orang-orangnya. Klik nomor 1, kemudian rubah privilege-nya menjadi supervisor, kemudian klik tombol save, dan bisa ditambahkan lebih dari 1, misalkan nomor 3 Rama, privilege-nya rubah menjadi supervisor, kemudian klik save. Selesai settingannya, tutup jendela employees, kemudian koneksikan mesin, klik di tulisan disconnected atau mesin absensi, kemudian connect. Statusnya perhatikan sudah connected, kemudian klik upload user info NFP, klik HRD dan invert all untuk mengosongkan semua tanda centang dan centang hanya admin yang ditunjuk, kemudian klik tombol upload untuk mengirimkan ke mesin. Selesai. Maka sekarang menu di mesin absensi sudah terkunci. Jadi tidak sembarangan orang bisa membuka menu.